Minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi augite rwang'i rwawe rukabwithia kamiti ya kugulelia uriboti bwa muguka buria bukujirwa kiri kaunti cia Mboa. Kaunti ya Kwale nikulukitie lori ya tani 7 cia muguka ikethira ikiri oti bwa 300,000 kuma kiri 15,000. Nawe seneta wa Embu Alexander Mudigi natheterete kimera kii akiuga arimi ba Kendu ka bakunyamaru na muguka ti ulebi. Nyuma ya muguka kuingwa kauntini cia Mboa, kimera kii nikionekete kwona mathina nkuruki. Kaunti ya Kwale iria itiingite kimera kii niitithitie levy lori imwe ikiricwa 300,000 kuuma kiri 15,000 ira lori imwe irariacwa au kambere. Akiaria wendera kuriungite kauntini ya Embu, minista wa urimi Mithika Linturi nauite ministry yawe ikabwithia kamiti ya kuthiatira bei ya kimera kii o amwe na into bingi bira marii yabio ya levy ikureta thina rutere rwa Mboa. Gutina thina na mantu ya muguka. Na nontu gutina thina na mantu ya muguka, nontu ni kimera na ki sheria. Utiu mantu ya ubua arimi betu babwiri kwithira bai nabio. Ka tukendelea kuhakikisha tuku enforce regulations kana sheria ira ikuuga niku ithaiana ikendua, niku ikenderua. Na mbere mwisho wa kiumia, nkanga set the Miraa Muguka Pricing Committee, kenda yumba ufix mauntu ya bei. Waziri Linturi nongelete kuuga kimera kia miraa na muguka nikikuthiatirwa kwona kuri na into bingi biumba kuuma imerene bii, nikenda bieta na mbere kuguna arimi na biashara, na Rais Ruto naeyanite kigina kia utetheria untune buu. I think ni ma twire antu kwamba future ya miraa na miguka is on value addition. Na itwaerwe 500 million i rais nontu bwa kweria ku further journey ya value addition. Na kinya nandi ndiraumite China na mauntune yangi, presentation ya yamikirwe Meru University nontu ni etwire kuthithia research. There is a lot of prospect na kwina mbeca nyingi muno. So, antu is a matter of time, let the, kantu batulie kidogo, we are on course, na mantu yonthe twaya correct. Ni ara nawe seneta wa Embu Alexander Mundigi augite kimera kia muguka ni kimera kiitikiritwe imera bingi ya nthigurune na ati ti ndawa cia mbogita. Na yangu ni kusapoti vile ambaye majority ameongea kuhusu miraa stroke muguka. Nataka kuambia magavana wote 47 ati muguka katika Act of Parliament inasema ya 2023 ati muguka ni crop, muguka stroke muraa ni crop, na hakuna gavana yoyote anafaa aseme, aamuke tu aseme muraa stroke muguka haifai kuuzwa kaunti yoyote katika Kenya mzima, kwa sababu iko category ya crop. Ni kama muguka, ni kama majani chai, ni kama kahawa, ni kama mahindi ya Kitale. Kwa hivyo nataka niambie watu wa Kenya, mpaka tuwe watu wa kuwafuatia sheria, na ndio majority amesema, Senator Faki wa Mombasa na senator ule mwingine wanafaa wa advising governor ati kuko na Crop Act, ni afadhali wabadilishe sheria ya county, lakini sio mtu anaamuka tu, governor anaamuka anasema kitu haifai kuuza. Hiyo ni njia ya kuua economy ya Kenya na ya kaunti zetu. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Kenya, tutakutana twende mashinani, tutaenda Embu, tutaenda Meru, tufanye value addition, ndio tuweze kuona muguka stroke muraa kama inaweza badilishwa iwe ikitengeneza chewing gum na juice na wine na vitu zingine. Nataka kuambia watu wa Kenya, madhara kila kitu ukikunywa, ukikula muraa ile inafaa, haitakuwa na madhara. Hata tunajua ukikula kahawa, ukikunywa majani ambayo upitishe, itakuletea madhara. Hata chakula, ukikula chakula nyingi kulingana ile inafaa, itakuletea ugonjwa. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Marion Karugi wa Kinyua.